21. Basahan tayo dito eh. Hallelujah. Mabalin nga responsive nga reading. Basahan tayo 14. Basahan tayo 15. Let's do that in kanang malpas. Just as Moses lifted up, panagitag ay, diyan ba ganun ko. Just as Moses lifted up the snake in the wilderness, so the Son of Man must be lifted up. That everyone who believes may have eternal life in him. For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him will not perish but have eternal life. For that God sent his Son into the world, and to the world, and to save the world through him. Whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe stands condemned already, because they have not believed in the name of God's one and only Son. This is the verdict. Light has come into the world, but people love darkness instead of light, because their deeds were evil. Everyone who does evil hates the light and will not come into the light, for fear that their deeds will be exposed. But whoever lives by the truth comes into the light, so that it may be seen plainly that what they have done has been done in the sight of God. Amen. Amen. Well, iti konteksto na nato as you know, kati surya man ni Nicodemus, may nga Pharisee, may nga religious leader, kati may ni Jesus Christ, kat nag-comment nga kung nanawat ti makaaramid dito, nga banbanag, no saan nga nagapo ko ni Hapo Diyos. Amo ni Kristo na niya tikat nga damagan ni Nicodemus, so sinong bata na nga raos, katuna na ibagak kan kati kinapod, no? Aging nga ti may sa kat may anak manen, when may anak ka na inlangitan, when may anak ka na espirituan, sana nga makita iti pagarian ti Diyos. Of course, dinamag ni Nicodemus kasano nga sombra kiti may nga tao, no, dakulen nga agsubli iti anak ka ni inana, kat may anak tumanan. Kat kung na may ka teacher iti Pharisee, han mo nga muda ito nga banag, sana yang ati angin kat saan mo nga makita, ngem, amom no sa dino iti papanana, amom iti pagkutsana, kat jay iti panakayanak, iti spiritual birth. Sino ka na tayo iti nakakita, iti panaka born again, ti may nga tao, on the inside. Han mo nga makita iti Word of God, nga mapan ito, ti Espiritu, nga mapan ito, ti Espiritu, ti Apo. You cannot see that. Nga makita ti result, ti spiritual birth, iti born again, hanaya. Ano nga makita, iti inawat ni Kristo, iti biyag na nga, adda iti change nga dagos, iti inside of him, nga makita iti resulta na hunger for more of him. Ada iti change, hana nga kaya aramidin. Ito iti pagbaka ni Kristo ko ni Nicodemus, iti angin saan mo nga makita, ngam amom, no sa din iti papanana, ada iti result. Imay tayo iti panakaibasa, iti kunana dito, nga iti time, iti wilderness, iti tao ti Israel, ada iti disyerto, ada iti snake, amang kakagat, kanakwara, katmatmatay da. Katin baka ni Apo Diyos, alam da ito'y, nga sarukod, ibayog mo, you see, sarukod kunana tayo man. Anya ti may siya nga panag nga nakusaran na ito nga sarukod. Saan ay nga babae iti nga sarukod kat na split iti Red Sea. God uses iti adda kada tayo. God uses iti ordinary nga banbanag. Siya usay, amen. So nga naramidan tayo. So in bayog na jay, nagbaling nga kasla ulod na jay nga sarukod. Kat nutunggal amin nga nakagat, iti jay nga ulod nga matmatay. Kat kitawin na rin nga na ibayog iti nangat-ngato nga lugar kat maagasan da. This is actually a foreshadow. Iti panaka-i-cross ni Kristo nga siya sinuman nga mangkita iti nga na ibayog lifted up kat maagasan da when no may salakan da. Shall we say amen? So, kahit kung agsaw iti na ito yung tema, the greatest message or greatest news or greatest story ever told. Greatest news, greatest mensahe, greatest story ever told. Dahil may isang tao nga nabasa tayo siguro nga for 11 times nagtitake iso na iti bar
kat napagbagsak iti 10 times, iti 11th time at the age of 59. Kat nakapasa iti bar, kat nagbalhin nga attorney. That could be iti greatest news, kunkwana. How? Abogado kan! 59 years old. Nagduduma iti news nga mabalhin nga dakkel ka na tayo. It could be iti may nga tao nga balod as intensyon, iti life imprisonment kasla ka ni Bill O'Hero, iti rin nga tiyempo posakal, iti Muntinlupa, and then during the time the late Corazon Aquino na-receive na iti presidential pardon. You are free now. That could be iti greatest news kunkwana. Nagduduma mabalhin nga it affects iti health. Iti critical nga surgery, iti utak, iti neuro, iti brain, iti biyag na 50-50 suwal na ito nga mayanyangay and pinirmam. Manong nga oras nga daka uray, iti sangwanan, iti operation room, iti OR. And then kalpasana iti 8 p.m. nga nang rugi iti operation iti 8 a.m. Rinomar nakalab kat kunana congratulations, the operation is successful. That would be the greatest nga news ka manggagantayo. Nagduduma nga mabalin nga mangitid ka na tayo iti news. Nagpintas. You could just imagine mabalin nga thousands, sana nga thousands, mabalin nga millions sa dati may nga mukpiman nga agtawon iti 20 plus, very young, kat nagkautang, we would meet together and I would pray for him. Kuna ka naman so young, nga nagmilyonan ti utang na. But you could just imagine one day, kat aday iti provide iti rin when pinakawan na iti some percentage, that would be a great news. Kaya yung kapsat, I believe nga aday iti minsay nga kaya't ngay palasat ni Apo Diyos isag tunggal may sa kanatayo. By the way, a quick testimony. Sakbay nga umay kami dito, I was wondering, nagfluwak, nagchilak iti Sunday night, I gave everything iti Sunday. I was already having iti common colds. I was coughing iti time, iti Sunday morning, I was giving then. Ako na iti nga, papalang nangasawa palang ko, uyuk ka lang, but I was giving. And Sunday night, agchichilak mo to rin. Oh man, nangatari to eh. So, and then, kabigatan na iti Tuesday, ada ito'y aso pet tayo nga kot ni. Nagpo iti anywhere and I was really irritated. Nagkalpasanan, iti bumangon na kot, I couldn't stand up. Grabe iti ko. Kasla, I felt 4 years ago, iti problema, kasano nga maipan ko iti bagik iti, of course, negatibo bingkot, napanday iti school, my wife went to school, I was alone. So, manakawanan, sinumro na ito nga kwa. And to cut a long story short, I was counting. Okay? Ada ito yung doktora nga, kasla nagbalinak na ninong. So, tinext ako sa nakasi gusto and then she prescribed me the medicine. After one day, kasla awan ti effect na. So, kasla basit lang. So, kung napiman ni pagkatakat, wala. Kadwaan kalaangan ta, mapatak pa check up. We were together, like discovering how God. Thank God. Kunak no kadwak lang ni bakit no, mapan kami update ng urit at tangag pil. Kaslaklakan-lakay na. Ako kuyuta ka ko. Sinutila ka lakay nga asawa mo namin. And she was with me. We were going to the clinic and so Tuesday, Wednesday, napanay the clinic, na-prescribe ang nagkada ng pain relievers. Wow, my. So, kuna di doktor, by the way,
Sala nga pain reliever, it comes with physical therapy. So, masapo nga pa physical therapy ka tapos mapapaspas. So, that's what I did. So, I entertain iti possibility nga ko nakawan. So, saan nga ko ito hanak ka mapan. 3 options. Mapanak lata. May kadwa, sana ka mapan. Siguro, pagayatan ti Apo. May katlo, mapanak na Monday. So, I already contacted iti agency nga orang. Okay, could you find iti cheap nga kwa iti Tuesday? Or mabaling nga may rebook. But kung mabaling, 2,500 iti rebooking, you could. Nung kunak, first time ni Pastor Dennis, na umay. Kat second time ni Pastor Michael, nung ay ma-offload na gito, so, I think I should. Kasi gra-rush iti faith, I should go. And then, well, medyo pumipitas mo tayo. Okay, Thursday, pumipitas. Okay, Friday, pumipitas iti kwa. So, Pastor Michael, bibili ka ng ticket natin ng Joy Pass papuntang sa airport. So, the Lord is good. Amen? I mean, I've experienced this many times. No dahil iti difficulty, no dahil iti challenge, I believe that God is preparing something powerful. At iti tiyempo na minsan kasla makita mo pumpik sa iti hindrance, Satan does not like it. God is about to do something. So I'm so excited. Iti kadami iti reto yung kanito. Palapakan daw ti Ago. Hallelujah! Okay, so I'm going to say the greatest news or the greatest story ever told. Iti reto yung kanito, iti thank you, Sister Shireen. Hallelujah. Okay, yeah, refill it if you will. Kahit kung nag-focus ito, apay nga dakil nga banay. Greatest. So, we would focus more iti John 3:16. Sino ka na kayong iti naka-memorize iti John 3:16, especially iti King James Version? Okay. Siguro, na kayo ni Pastora Remy iti papremyo no makoti reta. Sino ko na kayo? Daman ti mang-quote except ko ni Pastora Janet. Okay? Sino iti maka-quote perfectly? I want to ma-miss na ura niya nga version. Anybody? Let's memorize. Ano nga sika? Okay. Ang butang ni Pastora Remy mga nanonood. Pa-premyo. Ayan na. Okay, King James Version, ha? For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. That's right, you got it right. I mean, amen. Okay. May isang panagnoapan nga greatest nga news, the greatest nga story, number one, it is this. The grandeur of God's love. The grandeur of God's love. In grande. Kinatanog, kinadakkel, kinaimnas, iti ayat ni Apo Diyos. Shall we say amen? Amen. The grandeur of God's love. Ano iti love, iti Apo? Think about iti coverage, iti ayat ni Apo Diyos. It is universal. It is so amin. Iti inayat ni Apo Diyos. Iti ayat tayo kadwa na kat personal. Mabaling nga ayaton tayo ti Filipino people in theory. Oh, come on. Hantay mo na talaga maayat in person. Ano ti kagurgura tayo. I mean, ngam ni Apo Diyos ay ayatin na iti is so amin. God so loved the world. The nature, anyari ito nga klase nga ayat. It is sacrificial. It is selfless. Kadwan nga ayat itilubong tatak at it is selfish. Self-centered. Ayatan tayo timaysa nga tao apay agsipot ta kaya tayo nga maayat. Ayatan tayo nga da iti kondisyon. Sana ya. Ayatan tayo no lovely. Ayatan tayo no loving. Ayatan tayo basta. Ayatan tayo, no.
Kakasya iti ayat iti tao with condition. Yung iti ayat ni Apo Diyos kat saan kakasya. Iti recipient iti reto yung ayat kat iti world. Iti world nga rebellious, iti world nga mangin-enjoy iti basol. Dahitoy iti recipient iti reto yung ayat. Naglakati agkayat no iti ayatem kat reciprocating, no loving, kan lovable. Ngam no iti ayatem kat rebellious, kagurgura da ka, parparigaton da ka. Saan mo nga kayat? Kunana, for God so loved the world. Great nga talaga nga degree. The greatest degree. So loved the world. Takilaw na eh. Grabe iti quality, ti intensity na tangayat. Ada tinangi baga. Ngano kano iti tanom, iti intiro nga baybay, iti intiro nga lubong. Kat agbalin nga ink. Kat amin nga stocks iti saba. When stocks iti amin nga vegetable. Kat agbalin nga pen. Tap maalawan tayo titintana iti iti baybay. Kat isurat tayo iti about God's love. Madrain iti intiro nga baybay. And yet saan tayo pa'y nga mairugi, nga maisurat iti ayat ni Apo Diyos. At iti ayat ni Apo Diyos. Grabe. God so loved. I'm sorry na minsan aguyuka ka. Ano yay, danom ijaya. Okay. For God so loved the world. Now, katwa explain na the world nga rito. When we say world, itinasanto nga surat, mabaling nga rito cosmos, dito ordered nga world. Sino kada tayo iti mang parparikat, mang dadadal iti world? Antay nga kayat. Di ba? Sino, isungahantay nga kayat, dagiti illegal loggers, dagiti agminminas, iti open pit, dagiti, because we need to be good stewards iti world. We need to love the world. Isn't it? Anya nga nga rin, tikon ko nanay dyan nga, do not love the world or anything that is in them. Do not conform any longer to the patterns of this world. Ano nga dito world nga saan tayo nga ayaten? Dito nga world nga pagbaga na dito corrupted nga system, spirit of this age. So ano ko na dito nga lubong nga pagpipigan tayo, this world is not my home. Oh, dito yung dati world sa sarita na mat, dati world, when we say world sa sarita na dagiti tao. Isong nga dito, iti panakausar na, for God so loved the world, dagiti tao. Hallelujah. So the grandeur of God's love. Nothing great is a story because it tells about the greatest lover to the greatest degree. Kan iti, dati scope iti rito yung ayat. Nagitita tao nga saan nga maikari. Nagitita tao nga managbaso. Imagine that, kung na, while we were yet sinners, Christ died for us. Ano nagitita tao, aguraya ta urayak nga sumingpot da. Aguraya ta urayak nga lumaing da. Aguraya ta urayak nga ngam niya po Diyos sana nga inuray nga kasya. Shall we say amen? Amen. Hallelujah. Make it one whopping the greatest story ever told. San lang it talks about the grandeur of God's love. Iti kinatayan na, kinangayud na, iti ayat ni Apo Diyos. But also it talks about the gravity of His gift. Maridayaw ti Apo, the gravity of His gift. Iti kinadagsen, iti kinaunag, kinagrabe. Iti sagot na. Kunana, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, nga kunana ni Sister Lorna, His one and only Son.
gave. Iti pudno nga ayat ket mangted. So say amen. Amen. Ada di pagsasao nga kunana, we can give without loving, but we cannot love without giving. Ado na kita amok nga mangted da, nga hanang kahit nga saon nga eton da ka. Ay mangted da ka, tayo no eleksyon ko, taganto man ito lang. Mangted da, tayo no payback time comes, you will never say no, utang na loob. Nga amin nga porque mangted. Well, badawa dito Hong Kong, awan diya dito. Amen. Awan diya. Ngam ado na giti. Ay nga mangted ka. Ay, di takot. Galot, deta nga manggalot to katakwara. You know? So, ada na yan. You know? You can give without loving. Some businessmen will do that. Some politicians will do that. Some relatives will do that. Pero kung naruto, apay nakadala deta. Nokan kami nga nanangtod. Kaslaw sa rin naman diyan. Now here's the thing. We cannot love without giving. True love always gives. Show say amen. So ano ito tayo ni Abios, ito tayo, number one, iti biyag tayo. Ito tayo, iti chimpo tayo. Ito tayo, iti amin, the best ka na tayo. Oh, nang ito tayo, iti sagsago tayo. It is costly. We could actually use that. Ura na ba si teta, we could use that. Iti, umiso nga wagas, iti napatig nga wagas, but why are we giving? Kanya po Diyos, because we love Him. So we say amen. Di get the motivation, iti panangted, iti panagserbi, that is motivated by love. That powerful. Isang orog na tinabungar niya po sa Pablo dagiti Corinthian Church. Agpipinaramag da. Oh, I have this gift of prophecy. I have this gift of speaking in tongues. I have this gift of miracle. So, kunani Paul, and now I show you the most excellent way. Uray man pay, no, agsao ka iti sao dagiti angels, no, awan iti ayat. Agkarakarangkang ka lang. Ibagbaga na, uray no, adda ka na ito'y faith that could move mountain. I am nothing. Importante iti ayat, siya sa amen. Oh, no, anya, no, pay nga raramidan to. Because it is motivated by love. Niya po Diyos ka mismo, iso iti model tayo, for God so loved the world that He gave. Manila ti Apo. The gravity of His gift, the demonstration, giving the price. And at the cost na dyan nga giving the death of God's one and only Son. Samtayo nga mangted, iti man siya nga banag, nga awan pulos, iti balor na kada tayo. Diba? At ay kantang ako na, I cannot offer anything that costs me nothing. Kat inpakita ni David na ito, oh, siya ko timang ko. No. I cannot just give. Ang tayo, oh, the price. Kat purpose na ito, nga giving. Basta, ito tayo, kumpormito na. No, mang tayo, iti purpose na iti panang tayo, is to give glory to God. So we say amen. Is to build the body. Oh, when I sow a seed, saan nga basta madadalita, awanti kapapananita, but it is going to make a difference. Madadal tiyapo. So it's the greatest story, it's the greatest news. Why? It's John 3:16, because it tells it is the grandeur of God's love and the gravity of that gift. Kadagsin na dita, kagbalur na law na dita, nga sagot. Hallelujah. Ada iti may sa nga na ikan iso na iti nagadakkel nga tawid. Gat daytoy na-inherit na iti parents na. Kat iso tinang compose kanta, take my life and let it be consecrated, Lord, to Thee.
Take my silver and my gold, not a mite will I withhold. Agasam na ito'y nga intin na kaniapos. Number 3, saan lang nga ito'y the grandeur of God's love, saan lang nga ito'y gravity of God's gift, but also the guarantee of His offer. Shall we say amen? The guarantee of His offer. Ano ka na kayo iti nakakita iti promo iti Facebook kung iti kuna money back guarantee. Daytoy nga shampoo will turn your gray hair iti truly black hair. Daytoy nga product that it will really reduce your weight. Money back guarantee. No saan ka nga satisfied, we will give you your money in full. Kaya ito iti garantisado. Sana ya, Sister Theodora, Sister Judy. I'm sorry. This is a revealing preaching. Some of the secret names are being exposed. Huh? Ayan. Kaya't nang sa uwan, dito nga banag, na ito'y nga gift, dito nga ayat, katahan lang nga may itid, ngam aday iti guarantee na. Madadaw ti Apo. I think you have bought some items, Pastor Dennis, isn't it? May warranty na sinasabi. 6 months warranty, or 1 year, no factory defect, babalik ninyo, papalitan namin yan. Praise God, the guarantee of God's offer, hallelujah, the accessibility, whoever shall say amen. Manadaw ti Apo. Oh, every time nga basag, itinasantuan nga surat, the word nga whoever. Oh, it is accessible to all. The invitation, kasaparigan, oh, the gijay, nga those who thirst, come, manadaw ti Apo. Hallelujah. Itinasantuan nga surat kunana, whoever calls on the name of the Lord will be saved. Amen. God is not willing that anyone should perish, but all would come into repentance. At kalata ito, whoever. If anyone hears my voice and let me come in, I will come in. That yung invitation niya, just come unto me, all of you. You see, that yung a love, that yung a gift, it is accessible to all. Napan ka iti may isang lugar, kung ada iti rasyon, para karagiti amin nga nasalanta, and you would go there, and then aruga mga qualification. Kaya qualification, documents, kamasabog nga pakita, nga kasla imposible mo ito, kunak man it's for all. Aruga iti selection. Praise God, ta saan nga kasta iti panakaisalakan siya, we say, anybody, hallelujah! Dahil iti panakaisalakan, it's for everybody. Ura iti panakaaramat mo ti Apo. It's for everyone. Nagyamanak taawan iti qualification ti balin nga pastor, except nga inayaban ti Apo siya, we say, amen. Paaramat we not heard the kanayon nga bagbagana, God does not call the qualified, He qualifies the called. Amen? Nakita tayo mo, titinaramat ti Apo. To all, we have Abraham. Anauna nga mong agsao, agsiputa, we have ni Moses. Managbutbutang, very weak, we have ni Gideon. In honor, we have iti babae nga judges, ni Esther, ni Ruth. I mean, very young ka. We have ni Jeremiah. Managbaso lang. We have ni Paul. Unclean lips. We have ni Isaiah. Kahit na nga sa when, anybody could be used by God. Hallelujah. Talam ti kabay mo ko na God could use you. God will use you. Ado iti chimpo kung tayo hanap unay nga nasampuan aguray ta sumansantuak. Kano pa diay?
Agurahan ko na master, iti doktrina kan theology. Aguray ta master ko, ano pa di chay? At paaramat ka, tata! Show sa amen. Talagang tikabay mo ko na tata, kabsat. Very powerful saan mo nga siyan ti tata. Today, if you hear His voice, do not harden your heart. Today is the day of salvation. Today, choose you this day whom you serve. Ano na kiti tatawa nga, aguray pa'y. Aguray pa'y, tabumakbak na nga. Katawa din sa Sister Martha. Aguray talo malaing nga. Ada lagi ada tumakas eh. Tadi to ayan mi ngamin kat no awan ti makita da anda nga mamati di ba jakpati jak kita niya dito mahila kay medyo pumagriso ka di ati problema ngam kano pa ngam puno nga pa so dati kasi ora puno nakapajiro mat nga agpaso nakalan cruiser mat nga agpaso ako man dadadada na isa kapapati sa ngam you don't have siguro itilugan, but hallelujah. Anati ko na yan ni Peter kani John. Silver and gold we don't have. But in the name of Jesus Christ, tiada ka na kami iso ti demigil ka. Itinaga na Jesus. Nalapit nga awan iti adol. Awan ti PhD. Awan ti pagpanakil mo anagan. Awan ti prominenting anagan mo. Awan ti prominenting nga connection mo. But you have the name of Jesus. And that's what matters most. Shall we say amen? Clap your hands in the house of God. Dahitoy, iti adda ka na tayo. The guarantee of God's offer. Ano ti kondisyon? Those who believe. Maulit-ulit na ito iti Book of John. Hanaya. As many as receive Him, to those who believe in His name. Grabe, maulit-ulit iti Book of the Gospel of John that He believe. Simple nga condition. Iso nga nagiti tao, handa ka una nga mamati. Siniswerte ko na. Mamati ka lang? Sibling mo ta. Masabol iti work. Normal ngamin kada tayo, iti we earn something. Sana ya. Iso nga nagri ka tagiti mamati, mga sabaka. Sinusurti mo tita. Sana ruwan tayo, tayo trabahwak, iling utak pa ibayadak pa in my own way. You cannot do that. No gayam mabayaram ti panakaisalakan, no bilang mabayaram gayam ti favor ti Apo, saan ngay mayo ni Kristo? Kayam gayam nga may salakan without. You see, isang arog nga simple. For by grace you have been saved. Inarami-dami na ni Apo Diyos. Through faith. And this is not from yourselves. It is the gift of God. Not by works, so that no man can boast. Ito ang paulit-ulit na ginagawa ko kung may kakasalin ko. I would invite them and would sit there for premarital counseling. I-share ko rin basahin iti groom and bride. Apay, agsipod, tamasapol nga mamuanda. It is not by works. Awan ano by works agad. Kasi pa di masasakit, tawan iti mabaling nga maarami dyan. Kasi pa di napapanglaw, tawan di may donate iti orphanage. Kan pinasikatan na. Luti pa na kayo salakan, ukat mabanti araramid. Mabaling ako na, 80% ako, si Sister Martha. 10% pa siguro iti kinasimpot mo. Apay, namin nga nagparintumang ka nga magmag na. Manipul iti likod ang gana dito. Kurang tilingot mo, Sister Remy. Kurang. Tilim masata ko. Kahit na sa one, kureno para ka ni Apo Diyos, iparparangan mo, kahit na sa one, God does not get iti glory. Not by works. It is just simply this. We put our trust in Him. That we keep believing. So that amin, educated, less educated, poor, and rich, adami na tinga pamati kadakwada,
pamati lang mariraw. Everything is already done by God. Hallelujah. It is the finished work of God. Palakpakan tayo tiya po. Hallelujah. Now you might be saying, basic iti preaching pastor tata. Well, basic? Ano, may sakat we go so much iti naunag lang. Kaya tayo iti basic. Whoever believes in Him, siya sinuman, Hudyo ka man, slave ka man, agbalin ka nga anak ti Apo. Whoever, note that, believes, na naidumang amin dato'y believe, iso nga trust, iti may nga equivalent na ito, tanong believe. Kasi ko na ni Pastor Dennis, imagine, di uncle na, kundi ama na, managbasbasa na ti Biblia, debate na, do you want to see someone mapan ka Burnham? Hay, apaw, kinarit da, pipinaramag na Burnham, agdidinukyaw da. I mean, they have all iti head knowledge. Ngam awan iti humility, awan ti grace, awan ti holiness. Makita mo ti panagbiag kita. Ngam nalalaing da nga quote iti versikulo. Ay kat ni Satanas ko ta dyan, kukuto na iti twist na lang. Isang nga dito faith nga dito, saan lang nga head knowledge, ta automatic nga nisalakan ng amin nga Pilipino. No alalaan, ano yan? Wala tapat siya na ni Kristo ko. Diyos, wino na yan ako dyan Bethlehem. Isang nga dati Christmas, patpatsin da amin mo tayo. Nga mapa niya iti Pilipinas, number 1 pa lang, top 10 iti corruption. Madati nakita ka, nung may papan iti kwa, iti basura gayam. Number 1 kanu gayam iti Pilipinas. Nga mga abuse, ibulbuling na iti basura iti river, mapulpulyot. Number 1 iti intiro nga lubong. So, kahit na ngasuhan, where is Christianity? Where is believing? No, believing lang iti panakawat tayo we just know about Jesus Christ. Ay, naisalakan ka, anak na kati Apo, you believe. Han, it's actually putting our trust in Him nga isuti pa na kaisalakan. Have you heard that in a story? Siguro you have heard it, but it's worth repeating. Tapos nga tayo dito, makon ko na nga trust ka just believing. At ito may siya nga agnaganti, Baldin, itinaganag Baldin, very interesting nga naga. Baldin, famous rope walker, magnakano from one mountain to another. Okay? So that kat kayang-kaya na nga magna. Okay? Kat kunana kadagiti adu nga tattao nga mangpalpalakpakan ko na. Okay. Do you believe na I could walk from here to there na I close iti mata? Oh, we believe that, Blandin, kayang data. So, nagnangag pa, so kita, kayang data. Do you believe, nga uray alak to full baro kot idordoron ko, kat mabaling naglutwak pa iti egg, iti data kat sana kamatnag. Oh, kayang data, we believe that, Blandin, nabayagmat nga rope walker ka. Ngamnok ko na ngay kang, do you believe, Lorna, nga uray umay ka dito, ikot ubaon ka, kat magnata itirato nga rope, kat hantang amatnag. I believe no sa bali nga tao nga siya ka. So, you believe no sa bali nga tao nga hangkangag tanak 100%. Nungay matnaga. So, not me, Blandin, not me. Kasi, ito tiniduman, iti believing. Tatsem, kayang beta. Ngayon nuriyay, ikabil mo, iti sarilim, iti rejay. It's another story. Dito iti trusting in Him as your Savior in Lord. Shall we say amen? Amen. So, finally, number 1, is the grandeur of God's love. Number 2, no paying the greatest story, the gravity of His gift. And number 3, the guarantee of His offer. Hallelujah. Whoever believes in Him, magkasag na ta. And finally,
the glory of His promise. Maradayaw ti Apo. The glory of His promise. Ito'y nga gift, ito'y nga ayat. Kasi masain bagahan lang nga masain tid na. O adda iti kari. Sino ka na tayo ti saan nga bibiyag iti kari? Nung nga ta awan ti kari. Niya po Diyos iti biyag tayo. Awan ti kari na iti eternal life. Awan ti kari na iti biyag nga gnanayon. Agbibiyag tayo lang nga kaslaani mo. Ano yan? We are people of promise. We live by the promises of God. So, nakantado is standing on the promises of God that cannot fail. Standing on the promises of God that cannot fall. Malalayo ti Apo. The glory of His promise. Security, freedom from the penalty of sin. Hallelujah. Saan kan nga matay? Itag na nayon. Manadal ti Apo. Nature of life. Ano nga klase iti biyag tada ka na tayo. I came that you might have life and you might have it to the full. That to eternal life, that to abundant life, that to iti itod niya po Diyos. Iti may nga biyag nga para lang itiretoy nga masakbayan, para lang itiretoy nga agdama kat nagpapatingga. We have the best life here on earth. Palakpakan tayo ti Apo! Hallelujah! Dito iti nature of life nga ito ni Diyos will not perish. Hallelujah! Saan ka nga mapahamak, but you will have everlasting life. What a promise. At that the assurance kada tayo fellowship with God. At that the promise niya po Diyos, welcome. The greatest story ever told. At that the may sa nga kat kung agibusan iti duwang story. At that the may sa nga kunak no pa sa story nga nangagko karagiti Korean pastors nga puno kano reto. At the time nga nagiti estudyante kat they were protesting iti may nga diktador ijay Korea. Kat among iti may nga protesters kat anak iti may nga panglakayon. And natay detoy. Kat dagitoy nang suppress iti protester kat soldado. Grabe datoy ama datoy nga natay may nga elder iti church, active iti church. Amo iti naramid na retoy datoy nga tao, datoy nga elder. Kinuha niya yung pumatay sa kanyang anak na sundalo and he adopted as his own. And he raised him. If I heard it right, I think detoy na soldado, he became a pastor. I mean, how could anybody do that? I cannot promise nga mabalin nga aramidak nita no dati mang dangran iti anak ko. I cannot promise. Only by the grace of God that I could do that. Only by the grace of God. You have heard me talk about iti dati panag-survive ni bakit iti pandemic iti COVID. I've told it many times. Yung manipod iti Santo Niño na 100 iti oxygen in Panday Suda iti BGH. Pinaras na iti high flow nga oxygen kaya hanggang narami dito iti intubation nga makunukuna. Ito iti the most critical nga mabalin nga maaramid iti may sa nga pasyente iti COVID. Then you have to sign nga no bilang agsisyo o no makardiak kat ayanyangay because awan iti guarantee.
So iti panagyanay jay kat kasla roller coaster. Na minsan kunan ni John tayo so ti aday jay unag dari agyaman tayo mayat. Into no kwanto manen, madib manen, oh dato yung seizure manen, oh dato yung balik-baliktad manen ti mata, oh dato yung kasto-kasto manen. Aging ka ng kasla cycle nga kasto kat kunami. Na minsan pa man kat kunak, John, any update? Siguro mapanog. Na may minsan na damat siguro panakadismaya na, gusto. Kasla paragsakak isura, ito na kwanto manen, kasto gaya manen. Every time nga dahil di makikita ka di video with a picture, naka-NGT, naka-intubate, I mean, there is sound, iti life monitor. And then one day, after more than a month, I think 40 days, ada iti insend ng picture ko na na, Daddy, kitang kanila ito na picture. Anak, yeah. So what? Iti rin nga picture. Nakita ko, isulo lang. Daddy, apahan mo mapansin. Awanan ti tube. Oh, God. Awanan ti tube dito. Awanan ti tube dito. Praise the Lord. That was the greatest news. And I was just praising the Lord and praising the Lord. Yung datoy nga ba nagkatahan nga may compare iti grace niya po Diyos. Iti maudi nga nyapan kami iti minatayan ijay kayan tadyan. Datoy natay nga datoy Mr. Dawang kat isudapi man ti pamilya nga nag-donate iti luti nga napatakdaran iti church tayo. Isudati first nga nakangangayan iti church. I mean iti Bible study nga nagbaling nga church. So napanak ijay sibutan. And then may isa nga nagtestimonyo nga anak na nga pulos nga mamati. Idi. Kaslan nasimput lang, isim lang. Yung iti time, iti pandemic, how many of us, very bad iti pandemic, we know. Yung adalag iti dito mga stories, no kasano nga, naisalsalakan na iti time, iti pandemic, mag-visit the business na iti time, iti pandemic, na-build iti churches na iti pandemic. So dito'y taga-Palawan, pastor, sa Coron. Nung time ng pandemic, hindi na sila makaalis sa church, yung kanyang family. So, in short, yung kanyang misis, si Donald ang pangalan, request niya ang kanyang pastor na pupunta sa bahay kasi hindi sila makaalis sa church. Ito nga Donald, pilosopo na ito eh. Ano ka na? Nag-testimony ko na. At first, hindi ko kan. Pero sinabi niya about 3 kinds of death. Physical death, spiritual death, separation from God, at eternal death. Yung talagang destiny natin. 3 uri ng death, sigurado, sa mga tao na makasalanan. At nag-testimony ako ito na ibinigay ko ang aking buhay kay God. So final yung tao na kilala ko. That is something. Pero yung pinag-aralan natin, the greatest story ever told, talks about the greatest lover, the greatest giver, the greatest gift, the greatest love, and us the greatest sinner. Hallelujah. We have received that. That is our story. We can share about it. Siya sa amen. Dahil ito kinaimbag niya, is sa tungkal may sa karatayo kayong kakabsat. It's worth telling. Ang amin karatayo, we could preach iti car, when iti market, when iti radio mga lugar, but we could share to anybody. Siya sa amen. Tumakter tayo amin.